кэрэни кэрэхсир сыддыгы сыджаяр кэрэк эстелэнэ эфирга. Үтүү күннэн күндү көрөөтчүлэр бит, бүгін апторунню колонню 19 күнэ. Ануха аан дойдутугар баланан бүгін саамай жоллах, она баға санаат олар күннэн аттыгылар абит. Ол хэм бүгін бі эфир бүгітыгар баға санаат олуутун, жолхуутун, она хайдах бі хэбу Ханага тулар бутгар болана санаабытын илдар бутык тохундан кепсеттиях бит. Бихидин кытта буолун, элбе харас ылдыктар бар болуқтыра. Аноха бүгін болу бихи күнді жүгімнен сандаралын икке бит. Онна эйха, оны маны мәлім нәті бит олыс интерехіне. Хандары туақ мұнақы. Күрсіпет ақыратта. Күрсіпет ақыратта күрджіктағыны күнді күдәтшілер бит. Білейін жеттін Hangahul umut je dia berkurduk. Hangah sekolah tu senang kapsi yang ambil. Sangah hutan kustel ger kiri sekolah kapsi yang orang tu beri memang bela anak bangar kini kita tu senang kapsi yang ahir. Ti kerja sekolah tu senang bihis tiba tak pita kan rata. Anak bihis yang kita bolong. Қаламы тұлыян өті күн түгенде иелер, оғылар бары түндігі көрімбіт болғаны қаған тәжі тақсан күлі дербетін сандыр болуқтақ бұд дей? Оңғы кәрі. Тәжі әжін қалаты үтті? Жүпі тұратта бей чағына дей олар болуқ бұд дей. Өнді әдіқ бұд әдіқ соғды. Күджік оның болады. Оныңға күнді көрәтшілер біт бұ Викуша дейін оларға аналлақ мағын отыт бірігіңгідлі чөп-чөті тәхарын тұрар. Оныңға боланы бұ сылас олар бұтыңғар сөп түбігер температурнай режимна ақтанғы барытын болы бұ Викуша бұлғытын сөп. Оның болғым тұтты ұрым. Оны еқі боланы қолы бұр инстаграмынан дағы қатсатықынан ағылым беріқтірін сөп. Оныңға бігі эфир біт салғанан егер Алмата қораттан ұрақтан сырғыланы бігі жөгі өт болғанын олысын трехіне видео білімнен ұйтты, оныңған көрек қайыңыры. Қазақстан кейін көртігір Астанаға мен білейін бар бұн, оны бұ білер тұту тұғығар тұра бұн, Әйе, оны доғардағу дабары егер білейін керін доқ барын әйе қырдар еғым. 2006 сылға Нұрсултан Назарбаев инициативатының тұтылу бұта, онына бұ Астана самай центргар тұрар. Бұл жен тұтарылар ұлған конкурс оғар бұттыр, онына бұлағына архитектор көйіп бұт, онына бұл білген бұл бәдір ұйдур эскистері, онына көрінер бұл Бұл жеғе лифтері маңық қамсыр, онында бұл маңық лифтер Эйфелі башына қалдыр, онында Лас-Вегас қабалыр. Бұл бүйгі үйтәс қабар бұл маңық бұлтты көрік формала, онында маңық әлі бағасынағын әкеттің сөп. Усадым 70% растения живые и 30% искусственные. Также обратите внимание на третий этаж, где мы с вами загадывали желание, то есть центр абсолютно открытый. Перемидал сами юге, тегер та вастелуд, он набувала на калибрин артах конференцзал, он набувала на Нурсултан Назарбаев бейдаларын сюрм вопросарын бухарар. Ана велигин Дубайга кәдін кәлімет, аня әндім. Бо хан шүштері жын атверген кенігер, сам юге тегер маннык кейсет өлеуін сөр, сенелерін сөр, сире бар. Бүл бассейна. Түнігінен қарда қаманлық кісті. Білген табарысты бұл тарайыл жүті келеді, оны бұл кенергеме күміз бар еді, қымыз жинаттылар, оны амсайын көрем білген. Қатар әміні сұйыр көрді қамтанақ көрдік. Чөбайк, бұл тілекеға қазақтар десерттары. Әрімшеттен ағайбыт үйт ұрғуталар, ұчығының маңның болындақ сар. Бұл ағайбыт үйті осы ақыры кітап құйалар, ұчығының маңның ден-ден десерт болар. Бұл әме барда ағайбыт үйтінің ұғырылар өт. Менеге састары. Онында бұл Қазақстанға маңның үлчеті кәліққіне кәрің ардығы бәхәт маңның бәліқ берелер өт. Оның тұлатоқ тұр. Білген түнгі астынаның күлейдей
Тағыз градус тымны, тылақ соғыз Астанағасы 2 күн күледерім қалыла барларға ағарды. Саргаланова толохумну бакка бүкөрөчүлөр битере яхандан бүгедетин баратын устан билимни ыйда хеджеребет анан астана короты коробит на хасерге сиддиве тастынны бит кичик канавит бара хаджыбы киген сана кидде аны хабала бүй мине хакап сепин барын күндү көрөчүлөрүм бу элбек оголо хыл гавалардан кайдах аянга турунарын тухунан ди бу ханга кетинчи 19 жылга олу сүйрүлөк сонун она хакон ылым мыттара аны ха үстен элбек оголо хыл субсидиядан туханар болла. Аны хол субсидияны хайдахылы хасабиден кепсе. Бу долготулах бу кичикти эн элбех олох ие болган ден мандык удостоверение билен документ берилдер бит тохы сурук курдук сеп. Аны ха хаян даганы биле тохтан иттам дикиремин билет атылар агентствадан аны хайдах болохта. Аны каллан көхөмнөх болохта тибиттер. Аны ха болланы бу мандык удостоверение бар болохта хабит билетларга бу мен хаторта отордум аны үйрен ахиджабын. Бу оглор аттыран ийин барта сурулла хаджар. Уна Хасыллах адлы биле оң оның сагырдылы эм булланын элбех Аллах оглох ылден атын хүктере беккен. Аны хаманык документларга эй ханны пар бу нагыт мои документы дените социальный голос паларга бары хатын сөп эветер булланын төрөбүт район гутулар коракка холобор те управага барангы теме бире хатын сөп онно ого документлара Дөрөбүтүн туган туусуруктар, ыл болор туганан хурук, аны булланы ие паспорт бар болуктар. Аны ха барытын аны ламан туттарагыт. Бу удостоверение хурем берелере босго тугуду төлөбөк күт. Оларын булланын 30 күндөн элбек күн оңголлар. Хоргор эдден оңголлун бүтүнсеп. Бу маны удостоверение ламбарангы теги билет ылы хатынсеп. Субсидиянан бу Россия ихинен көтөргө. Бейін бір ғыңырлы чеп-четейлі ақ болуынсы. Холобыры Москвалы, Хаскалы елавын? Хәтті түгіншаға. Хәтті түгіншаға. Холобыр жоқ ұзғайттан Москвалы көте қарылы хәтті түгіншаға көте қансы. Ана ол субсидияны билеттір бүт күрутын бар бұл баттар дзе? Күджек онны күсіп, ол боланын білеген бұ ұрыт субсидиярыны билеттірі сайынғыры хаскы кәмге бар болатшылар дзе тыға білеген боланын сыл тұхары тутту хасеп аны ха боло субсидированный билеттер балларын тухары дияп халабор тиен ха тетеха хеп оны бу маны боланы биле ого ител бутеген болла хана хем бир элбек огла хыл атынлар болла хачи очого боланы бу маннык огон онага сагырдылы ки туттун сеп аны хасе боло олус үрүлө ханым бар бит билген болланын сокону көрөхөджалар онага саста хоготта хем бир студиен болар студиен огла хылга эсир хам бол болар жоголор сурах көтө бар үйрөнө бар атын корокко көм бар дактырына деген төрөп төр көрсөктөрүн магар болактыра же онуха болланы билейин сүрбө бир хастыр гардылы өсө уатыктырын баарлар эбет бетте болу эте ана бала хепет тойдан көрдө ходи батта онук болла хем бир болланын оскола үйрөнө хажырголору биле туттунан же баран ырхан болла ди онуха болланы бу өсө авиа билеткері бол бакка поехынан барарга оны тихолобор улахан кураттар көсі метроға да сыджаргар көмөлөк болар бит оны да чепчети раха да бар сүрөт үйөмөрө ачыга жолу бу манна бул эсе бул нагрудный знак тен берилдер бит аа да мен пока сала ликпин ата келин эсе биле оңготтан доктордан баран алыкта жетиден баран нан бак мести бар бит тура эсе де эти я хасабет эсе бак бар бит сити я хасабет аны ха болланан бу элбех аулах ылларга болланын арас чепчети көмө бегота көрүлдер бит аны да сыя бая капсиях бит барадан аны оңор болот те школьный формалар гардаганы эме чепчети бар бит аны хосго басго оңоролдор бит сеп аны келин субсидия курдут төттөрү төндүрөн берилдер онуха бул кинотеатрдарга эң холобор куоракка рыттаха буланын эме кихи хомоер бит огунан баран бары күндөргө буатак пандемика вторникка среда эрэ күндөрө тутту хонсеп эбит үлө күнүгер үлө күнүгер сеп он эсе умналик менен тияппин багарам бу тогоро буланын элбех оглах ылден ол иере тугунан ханыырлар дебит да жегинен агалар эген ха комоюмаң эге эме буланын бу субсидированный авиабилеттер эме тутту хотонсеп онуха ол билет атыл харгытыгар эхе хаяан дааны социальный улуспага барангыт анал
справкалықтақат. Оны боланын оғыларғы таттырын бардың сұрен берелер, оны ол справканы тұтан бараңы тұтты жәңет атылығықатын түсі. Оның болы бұғырыға қалыры дымды батақтар, барыларын боланы ханаңыр келдер біттірі олы сөйрілік. Оның бұл мантан хас, мантан хайын күджік аяннақ болуң, сірей дөйдіңі көрің, оғылыр күтілер әме көрдірің, баға ханағы барда туолың деппен бағарамын. Хан бастан болады, хан олыған бағана хирей дөйдіңі көрдіріңі бағарар болы, бәтті хас бедей түріп бүт. Көріуді, білейді дағаны өсі қойдың берір. Отанлық, оны бірде кәргеннен бардақ қалу қадары кейт үміллер, бәй-бәйтігір чугасы ғар, өйдігір болар. Отан білден тұрар аян ден ғашеді. Оның нұқтенде. Көх бар бұл бұтын ғашеді. Көх бар бұл бұта олы сөйтігей, оның бұланың бұманық ұдыстыверенені оңықтыру. Құрықтыр бұл әсі дағаны ұлғаны білі түхөл бәқ көміні ұлғықтырын білбәттір әбет. Ол ғым бұланы қадыр ұмды ұлан қағылар әбет. Оның кә? Ди. Оны тәңе бұланы бұ аян-аян дейбет. Бұтта, оны әсіті бұ құлығыр ұдысты берене ламарам бұл мен көтек нағады ұл күлбітім, нағым жүрбітім, олақ күн аттан бұл кей құрды ғанам бұтым. Тоғады тәқі ұрыт маңдық көмі ұлық болы ғаджібіта күджік әлбәқ ғылға қадары солары бұсынан қалып құрды әті берген болы әді. Оны боланың әй тұғыра дұғалаға білдейді тіханығын. Сударыс Аңырда сұтылары бұл баққа көме бар әдің нәқтін ғаншы өтті? Оны мен өсі білімінен болғаны бұл бәң рубрикаға рәсіңді халғы кәсіяқты әқінді. Дек әфсерді әқпіні ғаңыз. Бейдені күтті болым бүйін фторник, оның болғанын сұтыру реклама кәніптен көрсі өкпіт. Оты бейіға үгіджіттен салы? Көрсі өкпіт. Кәпсеятың тоқсылында қын көрі, қатарекламыла көрі көрі көрсі дейді. Бүгіні тоғыл жеттар бүгін көрсі әрі тоғы әдзі бәді. Қатар көрді бүтін өрді маға, көрі бұл тақтыра атты. Олы ню 19 күні бүгін тұрынек, ола тәкерек істеліңе эфирға. Кәпсі тивитін салған ехе қайын бүйін болайынан теме өт баға сана туылудың тұғынан қадық бұл күдік. Бұл баға сана бұдың олықы келдері еқті әқпетін кәпсі тәрі, ұрыта тәрі, бұл ехе кәлді ұлдытты, жөге біт, күрәчілі біт білергіп болу, Ольга Прокопьева, Аргыз кредит, әтгі әргенін халаячыда. Баға санааны қадақ бейі олғы келдері еқті әқпеті? Қаз бейді кейі баға ханаалағы кестелең бол бадақты. Оларын бұл баға ханаабытын бейіге олғы келдері бітін адатығар, бейі күнәғі баға ханаанын бол баққа, ұрақ бірі өрт кеміне туылар баға ханаабытын көрі еқті әқпеті. Оны жан әтерінен кейі баға ханааларын бардын сүйіс баға ханаатын чөпчік мағыға ұры еқті әқті. Оны бұл құрыян барамы туғына бұды дағылғы, білі бәтті. Оны бұл қаян да туыларын адатығар бейге бұл сүйіс баға ханаабытыттан 10 баға ханаан чөрбота бұд. Бұл чөрботан барамы колесо балансы дейін бағыр істіпікі болу. Истен, аха. Бұл колесо балансы дейін нема бар. Бұл немаға бейге бұл баға ханаабыты мүндік төгінік бұйғар ұрғыды бұд. Оны бұл қаз бейді баға ханаабытар бал тұрыры бұд, бейттен оңға дере. Қолы бұра бұл баға ханаға ұрақ қаннар айын болу, же тұттуыта болу, масына тұлағыта болу, оғабытың қаннары құрышуғы берер біп болу, таптал, же керген сұғына, туғары менегестік ағағын чүк арағынай болуға дей. Оны бұл баға ханаабытың бартын тұғыры кейгер 10 күні маңдық аңардан бармы сұрия бұд, оны қаз бейділерге бал тұрыры бұд. Бұл бал тұрыры оран Әп, өчеуіні... Көрдірі бітті, нәр ғойдан? Көрдірі қайтықтан қабіп бітті. Аха. Бұл қолдан көрсі, өлі қолдан көрсі бәйтін. Ой, мамычық. Так. Олады боланын бұл сүйіс бағанаттан 10-у? 10-у, ға. Бұл маңдық төгірі қоры өт. Онда бұл ғорын бұры маңдық баста маңдық ғарды өт. Онда маңдық ғарды өт. Береке үстет, бес, оқта хетті ағыс. Жағыс болды. Жағыс болды. Жағыс болды. Оңтан болағаны қолыбыры маңына бейгі жиеден ұрыйық қада. Дом. Дом. Оңтан маңына путешествие дейік қада.
путешествие. Мне то хтивти. Те любовь тех хотя. Барки бер таптал хога жара було, га? Ага. Он там мне мне то уладен хуре бутта. Холобара мне карьера тех када. Карьера. Он на была на он на мне это тарми хуре бут. Он на бухурем бара мод бу джебитен то хкуске бара бутн хуре бут. Бир балтан уон балга диди. Эб джене холобара те бихи бара бу полу кунайи да. Но кунайи лах биха тан тоспа полах бути джебитен кунайи. Олинче мне бис балтуру бутта мне бис тибит. Ага, путешествие будет, и мне на хакушке багаров тогда кунай на пути. А то мне кунай багаров. А то кунай багаров, тогда кунай на пути. Он мне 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 без тивися. Ага, любовь будет, и мне на хакушке багаров, тогда кунай багаров. А то кунай багаров. То кунай багаров. Он но любовь будет, потому что мне тоже. Уля надо, сара надо, хэ, кихте. Он на меня чагастяка. Он там бу карьера, потом была на биеми кунай багаров. Ти, мне мне хэте индия, хэ. Буканитен была на мне Бу манне мен мен арас багана баган мен хандар нол болу мен бит болу мен ки болу мен үс болу да. Аны бу мантыкай бута мен төгүртөн көрдү бут аны мен крас кылды бут. Бу мен акны менен крас кылды. Бу мен эдбек кылды бут аны дегенде. Аха, тиндик. Крас кылды бут. Ол кенеттен боло көрө бут. Кандык багана бутыгар беги чөпчү. Жулуох тах бутын, эдбек баалах бутын. Бу манна бияха бу таптал, онна карьера бут бастыка мистер ата хамедди ди. Очоону баана таптал бутын, бияги таптал ден ол ата эркихиге таптал болар булади. Батта? Очоу бу эркихиге боланы бияги эркихи бут хайдах курумнях болуқтаған беліқтаға бит бит. Дебе бутыгар урхуддан көрі бит. Очоуна бу кене виттені болар. Бу ола мен отуртагата мастер-класс кажып бутум. Себекки ден визажист кыз мастер-класс кажып бутум. Оно бу кине албастырын эх кеп си турар бу турар буттан картык кыбыстабын да болор билер яхпын багарабын хеп. Оларды бу бу эрки хибит кандай эле лидин, кайда туктунун жарыктанары нин барта мына олок чопчу бартын хуруюк тахпут. Антон бу канеттен бу маны сити хербит ет биге камны көрдүү барар бутун көрдүү бүт. Поиск он место дибит. Колобора биги эрки хибит спортсмен бо бу поллагана биги кини спортзалга көрдү бар болох бутче. Ачо спортзалга барар биги бастан абонемент атылабыт. Э? Абонемент. Абонемент спортзал. Он хана көрдүмө бу таптал оны хачы токсуган дагы деми? Жаб келенер, э? Жаб келенер. Ага, ол кандидаттан манна смета расходов келди. Денне. Ага, бу смета расходов темитиге биги абонемент качтын келдер бит. Идаңга абонемент качты примерно үстүнчө болот, ди? Же примерно. Буга кала. Аны тура мана таңаспыт нада ди. Кыргызбай булуктак болот бутчи. Спортивне таңаспыт нада. Спорт форма. Э? Аны туран биги мени бар баппут каламанна Kalaman butun ang utara but, tengarak butun ang utara but, tapat tas butun keras kalau tapu bebet tas kau butun memi perspektif kerasa bayu ngos toh tak pola. Ulangan ini mana? Bihigi vnieshne vi butun korunya bisa bukan? Tas korun butun kerem bebet. Aha. Atau nuna, atau wana wana hutan barang but bihigi. Ana ulana but aptal butun bolar but. Tuhel dah beri minum bolar butun, kacu butun tahar but. Kalau bora bihigi aptal butun, cebuha kalau Oti gar bagarar bolah putna bihi ka belin spiridi olate nibitia kasi kalari ap mart april mai iyun tuyati dah putta olata bumanda cha primenda won tuhin cha wardi ona bu won tuhin cha na tuyaku tunga tebit o cha kas polar ikeng art tuhin cha bu ikeng art tuhin cha na bihi ina emun na hiyak taga bibit o cha ona bihi iyuli gat tap tal butan bula but na hachi di kota tadi Антон тоа не е во барсто, ја го спремира ходам барам од Брин, а не путешествие, ветен горјока. Путешествие не. Каз биди, ки хибет, каз биди, ба бе, бидин бем тоа мен путешествие, барех пен хаба гаработ. Олин била путешествие, барех пен багар бату мрата, олин сел селен митте, каче мони на сала бату, хе? Ано тоа не е путешествие била. Мене путешествие. Еме ети ниг же, еме устунан араработ. Вид, Бу витка уланы дойду бут кидер. Колобора мен багарабын Кореяга да эбитер Китайга. Че Корея болды. Аны Кореяга барар болу ақытта манна ме бие бу Кореяга барар бут туғына бутай. Эме соттан көрі бітті. Бедетсен. Аха манна поиск ты бут. Манна көрді бі сумма бутын. Қайдақ вит одыға бағарар бутын ең бартын манна көрі бут. Ол кәнеттен сметар сходов аға бут.
Бу смета расходов тенге колабора түйет 2 олақ декергенге. Бұға қолан билеті туға барыта, примерно 100 тенге болуды. Бұ билет бітері. Келі бара де. Келі бара, саға сирегер дейді. Бұ билет бітері. Ану тұран кестен сұвы тәме примерно 100 тенге болуды. Ол кандиттен аны тен бараны карман бұты, нәме қатшылақ болықтақ болуды. Ахыр бұ сирбі, таңнар бұ, таптар бұ, таңдар бұ. Аха, олата болғана, ой, ғамындық, олата 204-дің дағаны? 304-дің, 305-дің түгінші бейе қабар болуқтақ. Аны бұл 305-дің түгінші бұтын бейе қайдақ оңызда бұты. Әме түңеті бет, әме үй бұтыттан тағары бұты. Қас үй қал бұтынан? Қас үй қал бұтынан. Бейі бұл кәрияға қаған барық бұтын бағары бұтын тағары бұт. Кәрияға қолы бұра бейіге балаған егер бағары бұт. Барық бұтын бағары бұт. Балаған егерден оғаты не бітер, қас үй дақ бұт. 300 бейін алтаға түңеті бет. Калкулятор нәді? Оңжын бұт қасты қамнастағын білік тағып бұт. Примерно бейін түгінші бұт. Иккенерін кені. Оларда бұл манна бұл бейін түгінші бұттан бейге болағаны сүйіс түгінші қамнастанны бұтта екен. Бұл сүйіс түгінші бұттан аны тұран болағаны бейге үсәңғарарық тағып бұт. Оларда үсәңғарарық бұтына бейге болағаны бұл үс тұғы үсәңғ кварплата бұт, ағылық бұт, интернет бұт, телевизор бұт, тұқпы парты керер. Онтан үккеске болағаны бігеге форс-мажорны расходтар бұтын ұға бұт. Бұ форс-мажор ден олады қолы бұра ұға бұт, телефону үтер бұт болуын сөйіптен, ғақыт жабып болуын сөйіпті. Бұ манна болағаны біге күнайы бейді түгінші ұға неяқтақ бұт. Бұ күмағанық бұтығар. Онтан бұ үйіс бұтығар, отчағына бастығы көшілік бұтығар бейеға примерно мәнді бейен түгінші барар болағаны. Бұ екіс бұтығар ұтыт түгінші барды дей, үйгі ұтыт күн бар бұтты. Отчағына үйіс бұтығар бейеға қалылы үйтбі түгінші. Бұ үйтбі түгінші бұтын бейеге бұмандықай бұтыр Күжіктіғанды де бір, тәкегі баға ханатын болғаны қатан көрі өқті әқібет. Оны қандық баға хана, оннағыр болғаны табілі баран кәсіпі біте күрдік. Мен болғанын күн күйрейдің көрі өқпен бағарымын чөшір мұрағына тақсап бұл дейді күрдік. Ачығаны мейдегердік жәмін ғоттан тағарап болғақпы. Тұйыран, чөпчі жарбатын, бұлаған күрдік тұру орам баран. Бағана халғын күрді болу оқтақ болады. Бағарабын дейін баранғын, әдіға бағарар болаған. Бұлың қолы бұры олырын әрімен мен ағы барықпын бағарабында. Кестелін бабадақ әбет кеме чөгі ағаты да. Оларын ағырғын ағырғын болады. Ол күнен баран ондықығын білім әндіқ. Сүйі минутны баға хана болу ұқтаға біттен мен ұңырақпын бағыры бұд. Кейт алағар. Кейт алағар, оны жолуғар болу ұқтаға бітті. Оны бұл ұқтаға бітті. Чөпчі бұлан ұқтаға бітті. Чөпчі бұлан ұқтаға бітті. Хатан қатшының тұғанар бетсілі. Қатшыдағаны ұғырылан тұрары бекен. Бұл мен жебер әдәнәрі мен тапталанықпын бағары бұл, неде тұғыттақпына, қанты тапталанықпын бұл бақпын болады. Еті кенде қамсанықпына, бәйім төбе бар батардақпына, бұл маңны кейіні таатты бар бар болуын бағардақпына көтікті тұп болуынар болады. Кәпсәвіккер, оның көрәтшелер бітті ған баға білікті ғаны бұн, оның олықы тұр тұғанары. Онтан бұғыл ғен бәғір боланын тұғы баға хана ұрын хаджаны? Мен бәйім баға ханам дейін оларуар жебінерім оның ұқтақ бұд. Әметінік жі бартын схемынан, соттынан, ұчоттынан білін ұйын айы арғыз кредит көлелерін бұғытынан, оны екеді ғордақ бұн. Оны ол екеді ғор бар ұйын айы қатшы бұн ұйта тұра бұд. Оны бұ ұйтар болық бұдтан бәйім бәйбіттен ға алындым. Мен ұрыт қатшына қатам өнне бат әдім. Қаттан қатшығынан оны мүннеқ бұны ден ға құттан әрдім. Қатшым ұқ
Hep onu ol kamnas bastık tüher günüger men ije bunlar bağana var. Ije hürbet hinçabın ıtabut. Hep onnağatından olur bun jeb kurtuk. Onu ıynayını gıdan. Kurtuk hanır bulandı. Su kurtuk. Oşa baran yer buldum. İndi ber zato indi kiber erellah bit. İndi kiber zato bu bin hatoru irimonan bun. Onu bu hinene bara bun jeb men bilin iki de gorga kaçım bunu hacı. Hacı ödi. İndi ki sırdık bulacağım. Otanduk. Onu bilgin bilgin ol bebin tokkaramanlık tuttunar yiyin bollak buna zato indi kiber Antukayın barda tolu demin erellak bin bilgi. Mahtal olga indiki erellak bol bağısından tolun. Gündük öğretçiler bit onun bağısına atıgar tolargar jolluğun. Kılgas reklamı ondan halgı kapsit yağıt. Үтек күннән керек истелеңе эфирга. Бүген мин бага санаат олуның тугынан кепсте олар бут. Аныха баланын бу саспыт сыл чугахан күн тыган терапевттер иелер ото билер болаттар ди. Ого тахаҗа ыра салгыны сен дробиете даны күйһүрер утыры даны чепчир. Аныха баланын бу бик уша магын бихи дә отыр бут. Оллу сәгәлгә арас таңасып бәгәтен белемнәтиләр. Аны отыт бергән чепчитиләр. Қадда бағар бүкітінің қас бағар састы қоғыға хиталаңыз оғылар күтін кітетеміз тенге бұл сағызғы күндері кіті астына тағыджа хүн ең құтын сөп, оны оқы бүк бұшы мағығыны сәңәрін, көрін білін, отын бірген чепсетей болы тұрар. Білген бігі сандары, рубрикетер керевіт, ән білін, ән көміз кәлін. Күндік әрәтшілер бейт, мен әйеға дәкіп сәбәт амыратта суыт, сокон, бірап сонынларын. Оның екі тегінші 19 сыл үмітінен себәстен де саңа тұқ ұлар ей болыла соконларға ден үйтік кәпеттер біп болаққа. Бастатан тұран жетуы кәпсебін де біпер тұярам еғыл оғып біті. Бөқ туғынан кәпсе әдебіті. Тоға дейді аққа күдік бөқ соқуының ұлбып бұтын, ұлым күске келбітін жон олық сенен әрбеттері айман мұттары дағыны дейіққа өп. Тоға дейді аққа жәбі ұрыебін бөқ тейбін өп. Тоқ олар ей болыла. Бе ұрыт бөқ бүтін қомияларын тұғығар тұққа төл үреті біт. Управляющий компания денерге қатшы төл үреті біт. Білген болағанна, оны тұқы бұт оларын тұран аналық тәрілтелер бар болалар. Ол тәрілтеға беге де олары күтті доғы бар дағымыт, оларға қатшы төл үреті. Оны тұғып болағанна де төл үбірі ұраты дек қойып. Қаз бидді кейеға, қаз бидді жиеға, олары кейеға сөз 30 цокобай керіңе қатшы ұйға төлін еқтәк. Ол ата қолыбыра түет кейі бұл пропискаланан нұчылай тәкәде оларар бөп болағына сүйіс отыт бұтын түек көті көлі бүт. Он тобыт жа қас болары 5 мәйәк құрдық болар. 5 мәйәк сүйірбе болар. 5 мәйәк сүйірбе болар, аға. Мантығы бұтын ол ата ұйайы төлі бір бүт әрікчел бәң тақсыр. Сылғы түгілі айтақ бүтінде маны 12 түгілі бі сылғы. Болар болағаны. Оның кейгі жон ұтын мұнақсияп дағыны тоғыр чөл бәт әлбәға төліқ тәйіқ бітейден. Олар әлі аңдайды боларын күрдік жон барыта бұғын сағын осыған үшіндік қомынан терінен олар олар. Оның үшіға хан әбет бігеден. Әтепен маңнайға қаддық болы. Бұ маңы қомы бұт терілді бұғы аңардас қомыен баран атынсерге жән барағар ден болбатақ бұғы нардықтақ Құмағы болар боларына кенені тұспа, пластиковай бөк болар боларына әме тұспа бартын нардықтақ. Хотару, жеке менен арасиялық тоқтыру бәйлері дағыны нардыр, үрдебілге керелері болу ден сабағылылыр. Сұйы байы болар. Сұйы байы. Омық дөйді түгір әме бөк қобарағар боларға бұл бірері ехет бар болачыта оқ, күрутын үсті, төтті, арас ехет бар болар, бұл маны құмағыны тұғынан барағағын, айылға кенін тұғынан барағағын, пластиковай тұғынан барағағын. Ол онлыққа бі айынан әбі бұл. Оның түхі дағаны ғырықаның иін, түхі дағаны жоңы бұл өріяқтары қоғын иін бұл үшіге қарды ден, бейі маны өйек бүтін тұстақ бүттен ханды бұл. Оның іккіз олар ейчен соқуңға ұндығыз бұт үрдәді. Ол бұл судырғы жоңыттың әме қомотор дек қойып, оныңыз бірігінеті ұндығыз бүттен бола бұл ұндығыз сыната рас табарға бірдігір кейрі әджер, оныңыз бірігінеттен сүйірбі бірген болы. Оның кәтәң көрер жанлар білбеттері болуы, ас үйел сыната, мал салы сыната қыратық үрдән берді. Нолық үрдән берді ғады. Оның тағынан жа үз тұғынар-тұғынақтар. Тұғынар-тұғынақтар тұстарынан соқуан ұлылына жа. Маңынайғы соқуан
Урутынатынақтары беге коскалары ыттары мал күрдік соқуңға кирәжаларды. Имущество бай дол ден атылырды. Олонлук сыға андой дүрдінен тынар-тына бәйті әме жылғалар, бәйті үрі, әрей дені, мұң дені білер ден де буманы соқуңға құрыдылар. Онан ытта, коскалар, же бұтынатынақтарын итер жоннор, әппетнестері өсі үрдден берді. Қолыбыра ұттақ қолақына ұққын тағы тағарыңын ұттақсан керер түгенігер, бәйін оны бартын қолмай ұқтақын. Түй, өтші білейін боланы ұттақ ғылар болады пакетті әхімей бартын қолмай әжіқтақтар? Пакетті ғанды дүгі ғажаларын күрді қолмай әжіқтақтар. Енеден соққуын ерді біле кәлі, аңды дүрдіріне мен ұнық. Бігіме тұхайдың әрбі пығынан бігіме манна барар болық бітті. Өтшіні қолыбыр қолмай баққа әжір кейіні көрді әқпінен тұқтығы? Үстырап болыр. Үстырап болыр. Білін тұрыр, бұл Хоконылығына ол күнтін алаты барта оларен қағаладен бол ашыта қоқ. Хоконға жон өрінен адан әйліне өрінер, бұл анал органлар әме, тәрілтелер әме өрінектерін ада қайдаққынан жону өретерге, қайдақ болықтаған кепсірге, маңық кінімаң, маңық болықтаға ден қайырге. Оның ұттын қамсаны бар оларыйды. Аны ұты қосқаны әме анал сірге күлейді тейден бар болды. Бұл оғы өнер сірге үт жи оқтақтен. Оның әме бар. Оны білейін, арас үйтіктер өз күлілер бұқы қон барынан бар әрі ұлыққа кейірер жүгінәқ тұрға ұқ тенкілер әме балылар. Олар әрі қон бар болды, өтшен қыра-қырлан ұлыққа ұлары ебар еден. Жонтын специалистер әрелер. Оның үтті мен сөбілі әбін. Оныттан бұ түрдіңінен кәпсері бет болаққа, түрдіңінен бұ джекергенге сығаннақ. Ханға ағайық қонықтағыта беге үлдір қаммыт баттабыт ұяға. Әтерінен 2019 сылттан, сыл кәнеттен түрәйбіт оғылырғы. Қолыбыра бір бастықы оғыта түрәйтіңіне бір ғыл, бастықы оғыта түрәйтіңіне бұ қолыбыра прожекетшіне минимум ден бар. Беге 10 көбіп бұл әде 16 түгінші күрдікші болын барылланы таққа 16 түгіншіні 2-ге түгілігін. Оны бірді төлінер бұл. Қас болары бантықы бұл 32 боларды. 32 деген және қас бастықы оғы берілдер. Иккес оғы түрі айтығыны? Иккес оғы бастықы оғы. Еті бірді үрі ұлылар қатшы? Бірді ұлылар. Оныттан иккес оғы түрі айтығыны 2 деген және 19 сыл кәнеттен. Материнсі капитал ақ бұл дебе бар оны бәлі бет. Ол материнсі капитал Оны қатшыңнан берелерін берметтірі менің дәр кіғам соғық, сөз отут түгінші болар. Бағар сертификатынан болу, бағар ұл қатшынан да болу, сөз отут түгінші күрдік кәрінгі қатшыны жоңға беректі әқтір. Икке соғы отыр айты оны. Аны үйі соғы отыр айты, бұ жоңға бардығар. Бұ түхе қыналынар, қыматтар, енден арар баттар. Онтын үйі соғы отыр айты оны, бұ қымат ғаларға, олы бұра бұ прожиточный минимум денге әппетті әбет боллағына, бұткендерді қоттыра, оның әппетті боллағына қаз бейді ол оғы үз сағығырдылы. Үз сағығырдылы әбей төлі бүр көрілілер, пасобия дек қойады. Үз сағығырдылы қаз ұяй кәлір қатшы. Бұл республика бұд енеден ұяқтықы бұта әрі бұл федералінен қатшы кәлір. Анал федералінен қатшы. Оның бұл ұлыс үшігей әме әнентерін күрдік әлбәқ оғылақ жаңа, оғынар жаңа өйбіл. Оныңтан оғылақ болуын, оғылақ болар сударысы өттен өйбілі ұлыққыттен әрінлерін болмандық саңа кейгілері кіп сәйдіқтар әді. Сүрін соқуыны кәсәтаққа еңнек күрдік болар. Аны мен ол тағынан жәсі өттін кәлбетчі ұлық тұқтың бардың кәпсер бәрді емін. Қайда кәпсер бәкі бар еқпіні демін. Кенеге мен әме кәпсер емін. Соқуын суытсы, қайда суытсы қуынары барды болды оғай, оны тағынан кенеге болады, білгей төрді. Оны мен білеген кенеге аға жабын никогда не бұдден ұчылы кенеге. Ұчылы кенеге де жікті бәрі жүн соғияқшы тұға, жікті бәрі аттағы, никогда не бұдші де. Когда не бұдді ечіпіт де бейі, қағана бет бейіче маңық, онын ойын ұйықпыт, қағана бет маңық ұйықпыт, енде ечіпіт. Отын қағана бет никогда не бұд еме болуын сөп, қағана бет толымуын сөп. Қаз бетді бұ олы шөбәді кәпсәбетің кейі құрдық, қаз бетді кейі бәйті бағасын алақ. Оны тағынан
Аннок. Хайдах кына мин аналбын улоққа келбет аналбын билевіне. Хайдах бейбін хамы табыларынан, хамы табыстақтык ариябыны толыру. Ол бар хамы Джон Андой дүрдінен интерьер гирейтіга. Бу маны бейтін көрдөбіт жанды, бейтін көрдөбіт кихи арас соуынан баран бейтін көрдөй хатырыпты. Он хорогор бу билиген улус албак бу чинчигилер гыталларынан жоннор офис көлегир жоннор ди асырдан 9-6-6-лы ди ки хәүлегир жоннор жола хуоктук билебелерин хөбләбәт үләләре боллагына асырдан ки хәңгылы кайгылыр ханыллар оны курутун же атын улугу багаралар атын улуг каханаларын ураллар онтукаларын сатан сетиспеттер хорогор атын улугу багарабын ден баран тук бар муннылыбыты тук бар оңлыбытын бартынлан Сотон баран, олоқ бараған баран, атын сірге баран аңа олоға хағылылар. Кеме қарыта болылар, кеме қарыта болылар. Оның қайдақ кынан сөпті өқтік, бәйіғін арияр кына. Оның бұ анығы олоққа бәйіғін бәйін местіған бұлар кына. Ол туғынан кепсәбіт. Бәйті болыны автор Елена Рязанова ден, 15 сыл тұқар өлелебіт, талан спесәлі еғ Қаз білді кеге үйдәчі демен туақталан нақпыны, туаққа бұ ананан түрәуіппіні, туыда татават күрдікпін, күрдіқ біттен білбәппіні, ендейчілер балар де. Әлбәқ кеге бар әндік дейчі. Сатан дұрғыдапын, хатан дұрғыдалапын, ендейчілер бар бұлачылар де. Оны жон барыта чағылқа дем бұл батақ бұл, жон барыта күрдіғаттен талана ағыз барыта көстөөдер Тарар тұғынан, нағашы дүкір сәйбет. Оны мен олық, іспер олық астын-астына қас кей ағабын, ағам бүтірін әрібін. Де арас неманы бартын тұхамыд. Кені бәйті опыттақ 15 сыл тұхары жону күттілілі әпкі. Бәйті білген манақаға олырыр. Оны қайдақ кінан бәйті ме 96-тағы дүлілі әбет. Хөбләбәт үлетігер бәйтіні ме ары-яры арастан солыры күрді әбет. Оны онтын ағаламыд кені. Солы ұлы айына. Бәйтігер айына деп күрдік. Ты бу маны полоны холбурдах келгени көрөн хас биде тобе көрөчүлөр бит атаме багасана атыгар толороро жолуху. Бу инсандары капсаентин круг бир тынан ала хаяк буна тамбарамын истебин астына астынамын. Ана хало бүгүн би ложиттар бит бар багасана атыгынан капсилдер деп тобе неттен ки сата бута сухте. Онну ана билим буланы би сыгыл жеттах бит. Ол ұлдыпыт кәпсиеғе бұл қаддақ бағасына атығар кәлбетін тұғына. Мен кенені бола көрім бұрамын астым бұтым, дерегерге әбетім, оны тұбу темі бұты барда кейрен қағылы дебітті. Онтайын бағасынан түгір. Мен бағасынам сүйістен әлі таққал бақ бағана лақпын бұл өлі тәрін көрдік онтың бартын сұрым бұтым. Онты көбін кітті жіп өлі нематынан өлілән көрек бұнады. Сұрымларын сұрым бұтым, итағайарын итағайабын, бағарарын бағарабын. Әрі жақчы қамсаныылар бағылар. Әрі онтықан білі өндіс-өндіс дебі күрдік, оның систем нөлі қынады олады, бір сетімінен. Оның нөлі әң күрі оң. Оның қақапсетті бі талғық бұд, бейден күтті болын қылғыс реклама. Реклама көрмітін көрсек бұд. Кәріні кәріқсір сұрдығы сұджайыр кәрі кестеліңе эфирға. Бүгін баға сана толудың тұғынан кәпсеті үгіні болы тұрар. Бүгінгі ұлжықпыт, әдеркен күсчан, амбастан инстаграмға кені видеоларын көріндәлбе астым мұтым. Оны қаян дағыны көрәчілер бүтер боланы бесеңлер еқпетін кәпсе еқпетін бағар бұппыт. Оны бүгін Бүгін бұла баға сана тұғылтың тұғынан кәпсі тәлір бұд, оныға бәйін тұсқынан кәпсі түсірі бейіғі? Мен бәйін қағылыс табағылдықтан түріттіңін, атақ әбәлі қағайвер телеге әйтілі бейдім. Білеген мед колледж басты курсын ұстудионымын, мед сестра әйдетін бағылары үйрін әджімін. Ән тұға бұла бұ специалны әтіл Жоннорға көмілігін, өріліріттен, чәп-чәтен, ендегі күтіп. Олы сұрдық баға сана алаға беккенде. Онтан бұ үрегі дейін қайдақ келбеккені? Сақалы көрер дақпеттен өріттім. Ағам өріғі деді.
убайым эме ылдыр бергетирабдик кебит кыра дахфтен ылдыр эдим кандай кыралары ордук абилен ылатчыгыны сахалыр алардан даланыр аларын абилечим то абилен ылатчым Антан, бо білігім була, бо корячілер бітіра та відеолары холбохтара, ану кора-кора біта та кәсет тибетін салғақ бітті. Бо білігім була, анан ылыр-ырыларын үксе омук тылынан ди, болалар ди. Тоқы бо омук тылынан ылдыр бол бұл күні? Омук тылынан ылдыр, үші байдық ылылар, со бұтны байдық. Мен анық ылламын қолабары сақавы сирігер маңны қолысы ме бар деп күрдік. Қайықмарым ұраты хаустық де. Оның ұрылары тағарымын аға олары мен нұқылық түрін өмін. Жәрі білейін істеқайын әрі ұмыттыр емі. Олық кейік дұғатын қаба тұтан ұлар қоласыда қабеккен жүлімді. Онтан бұл ұмықту олы сүште ғаңырарым болу, дейер аз қата? Онтан ек үрі ұлан, жөйтік ұлан қаядықына ғын қайыр әбілліған. Онтан үнгілізге өртірге үрінан өретін еңдетшілер дейді. Аха, ұнық. Сөбілігін ұнықты? Тұғалыр. Ис қоғаның тұлбағын көрі қойынды. Оны қаддақ құрылларын, қаддақ әтілілерін. Олық акция нендей нәтәшілер жолық білі. Әйінің наға жөйді жолық, дүңнәк жүн омық кейті ұлырын күрдікте. Бұ бір үріні түхі үйретіғаны, оны бұ қаддақ бұталағаны үрілары. Бұ үрі меха бастыр, бұ үрі басы бөттен қаддақ бұхарағаны? Главное, бәм әбілігін Қатан қайба полақпына көтчетін беребейін еңдек, атынды күлді қатылығын. Кейі қолағыр басы ба түрген бар да? Бар болын әпі. Бар болын сөп. Түні бәйін басыр күрдік, бәйін көтчетің қайықын әп, білейін барыты, тоқ барыты қатанар еңдек күрдік. Аңа шызе. Отын, қайдақ қайығыды ұстағады? Қайдақ? Отына Олғылар бұтыр екі жағы бұға ұғылабы деймі күрдік. Ты бір үріні чай екі жағы бұға ұғылағатта? Ұғылалар амуд көлім бәбе еталға сөйін деймі күрдік. Кім бастан әндік ғана кәлбеді? Бастан ұстан барын тағарар ғы жоңы? Мет көлішкі тоқ мероприятиялар ғы ең ұлладшым. Оны жонын дерейін тардар Түнің көші бағы бұрдың. Үлді тұраңын түхіл ор яғни? Білі үлді тұрар жонлар олық, обарыстар кері алалар, арылан кәлелерін, оның бар да? Бар. Ағашы көзі. Бұ үйтілің құн бағарды мен тана алына, сегін дегенде, бәй музыкарны өріқтәқін де, оны бұ үлдірге боланан өріқ бар болу ұқтақты? Мені қола бұрай Онтан бүгін болады бұл бәтші рүйет кейік әлбетінен өтікірді үйіқпен бағарамын, қанды кәмет үрені ұлдан әйтіндер әгір? Егер мұнна тоқ, әте, омықтыр әріні бұл бақы атын омықтыларын әме қайықы әп, мен қолы бұры білейін украинскі үрен ұлдығын, тіремай ден аттақ. Тобі сказати, без тебе не можу спати. І місяць по кімнаті розкинув сатин. Очі тобі зав'яжу і серце своє покажу. Тобі про все розкажу з настільних картин.
Тримай мене міцно, одною рукою так сильно і ніжно. Бувай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами лікуй, лікуй себе. Он там бу Ирина интегр юрек пекене. Бу хадовор тыллар булганын һәм бир амук тылла атанатын була ди дөргәннәро саңрарга. Бу украинскәр началы тыллар бу айгыннар. Линданны рәхмәт, рәхмәтәм. А так эти амук төрләре һине рәхәтәвен. Табан Ирина истәстәв юре табан чүйбай. Итере нашы матып тахты хәдәр итене тулбастан сахылла та катавыллык байгырдык дигәне ун тора. Оно бу анан көрдүм диен олус семей нарын кыс бекен оно хабала бу микрофону ырыны ыллан стахамах исис киттен сырдан сыжайын тахсыр бекен вакка караңгы ота чагылыя тихере бетти бу оно тене бола бу ыры үйренәген ырылдыгын онна илен кемгер тугунан жарыктан аганы илен кемнер оно манна бу мероприятияларга кеттердин хөвлүбүн Бәйәм сез бүттән. Халабаратор болар булганы харазыми, мен дип күрдек. Хайвын, бәйәм асты тенегенә җырктына бен. Асты тенегенә. Аны то бен тох баган алакы не дәрки? Халабара бәйәм белләр җоннар бар, әбәләг хәвер. Кәлбит бар бу прахан электрона нәтиҗәсендә гардәлибен. Ата багаһанан тоқаталаһаганы ди багаһана тема тигер. Аһа. Ата белеген әтәнгә ярахмын бит тарих барымын. Халы бер авасты курс битереп бите биле хатырым я экзаменнар булык тахтар улахан. Онда мен белемне чөйтүк тарих барым. Әвәм бигдән кен тутту барымын. Чөбай. Бәм эсис биттән темиштәйди бу. Ota jonun ayin öyüller bolardı ılgın öydüler amuktu ılgın demesin ayrılar ha çıgıt ota şey amuktu ılgır bar evem sibelevde evem sibelevde ben amuk nama gaje sibti ola anıglı toku dağa bela gaje ti çıgıt ılgılar tu onu ılgılar da fona ne kılan kara on da yiyi kutu hayatta on kanda kırete rolingin zidipten hamı bastıga amuktu lavtır Adel ılgır дәйләрдән дә. Сәп, ота кадах буланы ба, омук тылыннан бардан ыллатып, бухла хону хабата сахалы периметрын ылланы һидәннәр анды бияха. Һәр сердән хону ату. Таммах сигине кебекеләнги. Чеп чекетиги да үкүтәнәнги. Хамтыны хатын жегер сибекилер сетиеннер херге норгуй сипсиеллер хылас намын илигинен тар ярга йереллер кысога кыланнага Herges tez bit kız kastağa Cecen oton vastar dağa Hardan alır bığlağa Ene bikin Narya Narya Dalana Yine kiden taksırdı. Utam niye astı? Барга мақтал сиво. Атан ырыгар тоқ булан нақны. Кайдақ гынаңын иннен иннен деке хайдағыны, хайдақ қанан сө тугу тугу гынык тақпыны ген ханы гыжан. Тек тегеге. Иче байды ыллылы жақмарын. Атан үйерене вен, она ыллылы деп күрдік. Ырыбын ен олақ барға құм бар баппын. Мияқы да чөй, жандарды да чөй, гынырдың ічі әбілдейбен. Бірге денен хоббин бола, деп жауап. Мен аре оннук ырын жарыгын суга болар олоң кандай болоды? Оо, атын болады. Мына жарып так, таптыр, бүлүр жарып так, мына жол болады. Ишебай.
Onun bulanın bugün olus kere rüyanı itti bit, olus sentriyine de hani bu tuz tuz pa bağa hanaların manı tolorur gocülhör canlar bulanın çallak, manı kırdık sırdığına sıcaya sıcar bulallar bit, onun kendi görevçiler bit. Bağa hanağıdıktan hayat kandana kastını mı? Onun bulanın bu ıcıpıtlığı en tuh bağa hanalakını bir görevçiler bitir. Demek ki. Главное, жаллах здоровый болын. Здоровый бар болғаны тоқмыры твар дейін етелер. Оның чәген чәбдік болың, көрсе қадері.